Ndak ado kayu nan diampaleh tu, tabu bampaleh tu. Urang kini bek lamari banyak lo gaya, eh. Kok tabu lah jadi hiasan, guys. Ah, tadi suruah, eh. Beko gaya mah. Eh, lah banyak macam. Dapek job ciek, ndak inak lo kandak, eh. Kok lamari lah pakai batang tabu, guys. Alah. Malah dek kubal. Bialah den suan-suan jalan cari kok lai di muko tu ko. Ai, ko bengkel sudah. Ah, singgah lah siko santa lah. Assalamualaikum, Dak. Eh, eh. Eh, andeh. Duduak lo. Apo karajo lu, Dak? Jan dalam duduak, lua duduak ah. Dalam kabuik. Eh.